Suatu sore yang tenang di taman kota, tiga sahabat datang untuk bermain seperti biasa. Wah, pohonnya besar sekali. Lihat, ada sesuatu yang aneh di dalam pohon tua itu. Benar, aku ingin lihat. Ayo kita periksa lebih dekat. Dari dalam lubang pohon terdengar suara misterius. Zain, ada sesuatu di balik pohon itu. Kamu yakin, Leo? Aku. Tapi Milo, yang paling berani, mencoba melihat ke dalam. Mereka semua menahan napas, menunggu apa yang akan muncul. Suara keras membuat mereka. Sekali. Namun ternyata, itu hanyalah seekor tupai kecil yang sedang makan. Kadang, hal yang terlihat menakutkan sebenarnya tidak semenakutkan yang kita bayangkan.